Imdukal, timdukal, anda ma tebɣum tellam, dima, dima yid-wen, dima di lxaṭer, akka ad wen-d-nawi ayen yelhan, ayen yesɛan lfayda, ayen yesɛan yark swayes ara teddu tudert ar zdat. Tadwilt n Tujya tuɣal-d ar ɣur-wen s ufud igerrzen, nuɣal-d ar ɣur-wen akka ad d-nini i lmend-nwen, i lxaṭer-nwen, ncallah, ala asfaydi ad tesfaydim yid-neɣ di tedwilt-agi n Tujya. Nettextiri-d isentalen yemxalafen i icudden srid ar tujya, i icudden daɣen, icudden srid ar tezmert, icudden srid ar tudert-nneɣ s umata. Ass-agi daɣen nextar akka ad nebdu s yiwen usentel i yesɛan azal, madam aql-aɣ di octobre neɣ tuber, ur nettu ara belli tuber dima yeqqen ar tuber awerdi neɣ tuber axuxi, octobre rose, icudd wayen yeɛnan lehlak n yifi ar tlawin. D yiwen n ccher anda wi iṭuqqut akter, ama d awehhi, ama d awenneɛ, ama daɣen d awellah, ama daɣen tidukliwin akked d imejjayen qeddcen deg wannar beṭṭaqa, beṭṭaqa di aggur-agi, wala ma ilaq ad qeddcen, yeɛni qeddcen ɣef teɣzi useggas. Ass-agi ad nutlay ɣef le cancer du sein, ɣef yir lehlak yettḥazan tilawin, labeɛda le cancer n yifi. Annect-agi akk ad t-id-nesqerdcet d inebgawen-nneɣ n lḥerma, mbeɛd lǧilk. Docteur Farida Ḥucan, azul, merḥba yes-m. Azul a Rafiq, azul kra n win i d-isemḥasen, kra n win i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, kemmini dima tettarraḍ di leɛraḍa n tilivizyu n Lezzayer aɣelnaw, labeɛda tilivizyu n Asawaḍ wis rebɛa. Tanemmirt ɣef yakk nnṣayeḥ, akk leqdic i txeddmeḍ wala deg wannar. Docteur Farida Ḥucan, nextar akka ad nutlay ɣef octobre rose neɣ ɣef le cancer n yifi ar tlawin, mačči kan ar tlawin, entre parenthèses, ula ar yergazen, ad nesqerdcet annect-agi. Docteur Farida Ḥucan, ma nehḍer-d ɣef le cancer, ur ɛniɣ axxam igi i sawleɣ, en général, donc, d yiwen n lehlak i yettenfufuten deg umaḍal s umata, aṭas n lenwaɛ, aṭas iḥricen, aṭas daɣen i yettḥazan, ama tfekka n umdan, aṭas n lenwaɛ i yellan. Skud nleḥḥu di tudert, skud rennun leḥsabat n wid i yettaṭṭaf le cancer, ur ɛniɣ axxam i yisawla. Amek i tenniḍ a Rafiq, le cancer-agi-nni n yifi, d ayen i tezmer twacult ur tettehlak ara. Donc, daymi ayagi nqeddec akk akkagi-nni ccher-agi, nenna-d belli mačči d lḥaǧa n ccher kan, ccher-agi ayɣer i t-nextar ccher-agi? Ad nini tlawin ad ruḥent ccher-agi ad sɛedint affaire, i wakken ikit ad sfaydit deg wayen i yezmer bnadem ad yefk. Parce que tikkelt-agi-nni ccher-agi, llan ṭṭebbat i ixeddmen les radios-agi, sneqsen-asent ssuma, yernu-yas-d, illa wanda maḍi ur ttxelliṣent ara, illa wanda ixeddem, illa win iqeddcen f ayagi, ṭṭebbat akk ils sont mobilisés bac akken ad walin ayagi. Donc, d ayen yeɛnan le cancer du sein. Du sein, ad nehder ɣef le sein, illa wayen nniḍen, acu kan ad nehder ass-agi ɣef tlawin. Le cancer du sein-agi nenna-d ɣef tlawin, i nenna-d ɣef yergazen daɣen. Lameɛna d tilawin i ihelken kter ɣef yergazen. Lehlak-agi-nni n cancer yesɛa amek i yezmer yiwen ad t-iwali. Nesɛa 90% n lehlak n cancer, nezmer ad nḥader iman-nneɣ, ad nḥareb ɣef iman-nneɣ s 90% ur t-nhelk ara. Aywa. Ayagi kan, ma yella nḥuder iman-nneɣ, ma yella nessemḥess acu ɣ-d-nnan, nexdem acu ɣ-d-nnan, nexdem l'autopalpation-agi mu nsemma l'autopalpation, akka cwiya ad wen-d-nessefhem amek i tt-xedmen, ma d la nruḥ nesɛedda ar ṭṭbib, ma nexdem la mammographie-agi d-neqqar nekkni, radio-agi neqqar i tlawin, kul ɛamayen. Ayagi irkelli, ma nufa-d ssaraṭan-agi, ma nufa-d lkansir-agi di tazwara-ines, ẓer belli tameṭṭut-nni teḥla. Très bien. Wagi deg wayen yeɛnan le cancer du sein, ad nesmekti kan, axaṭer, neɣ lehlak le cancer n yifi, gar les cancers i yemyucaɛen aṭas, yemyucaɛ aṭas ar tmeṭṭut, ar tmeṭṭut. Donc, nezmer ad nini yella gar xemsa les cancers imezwura di le monde, neɣ deg umaḍal s umata. Yettekki deg umezwaru ar tlawin. Axaṭer d ayagi nesɛa daɣen ikit le col utérin, lfem lwalda akken i s-qqaren, donc, lfem lwalda tani aṭas i tt-ihelken aṭas. Mais le cancer-agi n yifi d wagini sṭuqten s waṭas. D wagi i yettawin, ma yella akken ikit neǧǧa-t. d tig sehlen, xaṭer nezmer ad t-id-naf uqbel ad ifat lḥal, ṣafi yeshel, ṣafi deg ufus-nneɣ i yella, yezmer daɣen i xas yehlek bnadem, yezmer ad ɣ-yawi ma nettu iman-nneɣ neɣ ma yella ur nḥuder ara, nezmer ad naweḍ ma d ayen ur yelhan ara. Ɣef wagi dɣa imi semmaɣ ass-agi asentel n wass-agi, nenna-yas belli lkanṣir n yifi, ɣas ulamma d aqraḥ, lameɛna daɣen d asirem. Ayɣer d asirem? Axaṭer gar les cancers i yemfuften aṭas gar tlawin, lameɛna ilaq daɣen ad d-nini, wa d-neldi dima tawwurt n usirem belli yettwaḥsab gar les cancers i iḥellun. Yettwaḥsab daɣen gar les cancers i tezmer tmeṭṭut ad temneɛ si tazwara uqbel akk ad d-yebnu, neɣ uqbel ad d-yebdu, neɣ uqbel ad yimɣur wanect-agi neɣ ugur-agi ar ɣur-s. Ad nehder ciṭuḥ, ad nekcem ar usentel n wass-agi, Docteur Farida Ḥucan, cancer du sein. Alors, le cancer du sein. Amek bnadem yezmer ad iẓer, ad ifaq iman-is, amek tameṭṭut tezmer ad tfaq iman-is belli tesɛa le cancer du sein? Yeɛni bac akken kan ur xellɛet ara tlawin daɣen, parce que ma ufat lḥaǧa, ayen akka ad d-nini tura, ça veut pas dire d ayenni, mais d ayen yezmer ad yili d le cancer du sein. Donc, nekkni mačči d asexleɛ, mačči d asexleɛ, mačči d agad, ad nessagad imdanen, lameɛna ilaq, ma deg wayen i d-tudder Docteur Farida Ḥucan, ilaq tameṭṭut srid neɣ amzun d taftilt i iceɛlen. Akka. Qal atan ilaq ad tawiḍ abrid n leḥder. C'est une sonnette d'alarme. Voilà. Ilaq ad truḥeḍ ad twaliḍ. Neqqar-as i tlawin, ad s-t-id-nessefhem daɣen akken iḍen, bac akken ad walint qbel nutni s yiman-nsent. Bac akken tameṭṭut ad tẓer est-ce que ilzem lḥal tehlek ayagi, ad twali iman-is. Yiwwas i ccher. Mačči lweqt kan i k-yehwan, ma tɛeddi tarda. Ma tɛedda akken tarda fell-as, axaṭer nekkni tarda, neɣ uqbel ad d-tas tarda, idmaren, donc, ifan ttuɣalen ttbeddilen, tettbin la consistance-nnes. Donc, ur tezmireḍ ara ad twaliḍ iman-ik, tameṭṭut ad twali iman-is, parce que yella wacu ibeddlen déjà deg-s, s les hormones i yellan deg-s. Parce que atan tusa-d tarda, ilaq ad tili tɛedda tarda, donc akken 10 yyam, ad d-niniḍ 10 yyam après. Ad twali qbel, mi twali iman-is, ad tẓer d acu yellan mačči normal. Déjà tameṭṭut ad tili tessen iman-is amek tella uqbel. Xaṭer tella tmeṭṭut ad k-tini atan yiwen yifi meqqer ɣef wayeḍ. Maɛlic, ma d i yella si zik meqqer ɣef wayeḍ, c'est pas grave, akken i tettwaxlaq. Parce que tella tin yessuṭṭuḍen, ad tessuṭṭeḍ yiwet lǧiha, ad k-tini nekk ssuṭṭuḍeɣ aṭas si lǧiha-agi. Donc mačči d wagi ad k-yessexlaɛen. Ur txelleɛ ara mi akka twali yiwet lǧiha tmecṭuḥt ɣef tayeḍ, neɣ yiwet lǧiha meqqret ɣef tayeḍ. Mais ma d i yella yennunfa-d belli atan yiwet ad tettimɣur ɣef tayeḍ, donc mačči lḥaǧa yelhan, ad truḥ ad twali ayɣer. Donc d anunfu. Donc mačči d laṣel. Mačči d laṣel. Nunfa-d belli kan akka ad twali belli ur tesɛi aqraḥ, ur tesɛi. Ad nɛawed ad d-nini belli ça veut pas dire belli atan d lkanṣir. Mais ilaq ad leḥder, ilaq ad terr aqerruy-is belli ilaq ad twali. Umbeɛd tesɛiḍ ad twali mi tettwali iman-is, ad twali iman-is ar lemri, mačči d awal ad twali kan akka. Ad twali iman-is ar lemri. Weḥd-s, ad twali iman-is ar lemri, ad tẓer. Kan akka d awali, mazal ad kent-nessefhem umbeɛd amek ad teṭṭef s ufus-is. Ma d awali kan, ad twali ma d i yella, ulac tezweɣ deg yiwen kan. Tezweɣ. Ad tili lḥaǧa d tazeggaɣt. Mačči normal ad d-tban lḥaǧa tazeggaɣt deg yifi, akka deg yiwen n yifi. C'est pas normal. Ad twali ma d i yella la peau-ines sufella, ur truḥ ara am la peau d'orange. Am tčinat akkagi, la peau d'orange tekmec akk akkin. Ad twali ma yella yiwen yif ur yuli ara ɣef wayeḍ, mačči d tmecṭeḥ neɣ d temɣer, ur yuli ara. Parce que tikwal, ma yili akkagi lehlak-agi n lkanṣir, ad yili d imsawen. Ad nini matalan atan imsawen cwiya. Yettnejbad, la peau-nni yellan ukessar tettnejbad. Ṣafi, même le mamelon-nni swayes yetteṭṭeḍ llufan, yettali akkagi d asawen. Ṣafi, ma twala-t yuli d asawen, ad tḥader daɣen ilaq ad terr ddehn-is. Mi twala yakk wagi d ayen nwala-t kan wallen, ma twali daɣen ikit, après ad tuɣal s ufus-is, ad twali ma yella ur d-itteffeɣ wacemmek. Tura ma yeffeɣ-d uyefki s idis azelmaḍ, idis uyeffus, d ayefki. Xas akken tekfa asuṭṭeḍ, din ad truḥ ar ṭṭbib, ur txelleɛ ara s-tini belli d ayagi d lehlak, yir lehlak. Mais atan, ça veut dire d ayefki-s mazal daxel. Ma tɛeṣer, ma yeffeɣ-d lḥaǧa tamellalt, mačči d ayefki, ilaq tella la différence. Aywa. Lḥaǧa tamellalt, lḥaǧa xas am aman. Yeffeɣ-d lḥaǧa akka, par exemple, lḥaǧa tamidadit, vert. Lḥaǧa vert, verdâtre. Lḥaǧa d lqiḥ, voilà, d lqiḥ. Ilaq ula d lluɣa-nneɣ ad tishil, ad tlawin ad, ad ẓrent ma yella yeffeɣ-d lḥaǧa idammen. Aywa. Tazzel, tazzla. Axir, tella kra ssaɛat ciṭuḥ idammen, ad ilint d ajraḥ jerḥet, parce que tella tin yessuṭṭen, par exemple, mmi-s yeɣza-tt cwiya, neɣ ḥaǧa, neɣ nettat mi tessured iman-is s yicri-s, neɣ acu. Donc, teǧǧa ḥedd ad twali idammen-nni. Ilaq ad truḥ, umbeɛd ṭṭbib ad tt-iwalin, neɣ la sage-femme ad tt-iwalin, ad tẓer ansi d-kkan idammen-nni. Netta ṭṭbib ad tt-iwalin, neɣ ad tɛeṣreḍ, ula d mi sdaxel ad d-ttasen idammen-nni, neɣ sufella kan, parce que yella ujraḥ. Ma d igella yeffeɣ-as-d am l'eczéma sufella. Aywa. Ad truḥ daɣen ad tesɛeddi. Wagi d ayen iwala s wannig. Nuɣal ar wayen. Donc, ayen twaliḍ, ad d-gezmeɣ awal-im s tamem, c'est très important d acu teqqareḍ, yesɛa azal mliḥ. Donc, d acu ara walint wallen. Donc, ilaq tameṭṭut ad tettwali iman-is, allen. Wa daɣen ad tḥuss, kul yiwen acu yellan i lǧetta-ines. Akka. Donc, tagi ayen twaliḍ s wallen, si berra. Wagi d ayen nwala si berra. Oui, oui. Tura wagi nwala si berra, ama d lḥebba akka sufella, lḥaǧa akka gamla, alma d lḥaǧa tezwaɣ, alma d lḥaǧa, même lḥaǧa i d-itteffɣen, xas ur tɛeṣreḍ ara, tezmer weḥd-s kan ad taf belli teffeɣ-d lḥaǧa. Donc, c'est une anomalie. Voilà, ḥaǧa mačči normal. Ḥaǧa mačči normal. Umbeɛd ad nuɣal, atan twali iman-is, twali akk acu yella, acu yellan. Ad truḥ ad teṭṭef, ad twali s ifassen-is. Ad teṭṭef tlata iḍudan. Tlata iḍudan. Ad nessefhem s tagi. Tagi ad d-nini am akken d ifi akka. Wagi ad d-nini d lmamlon-nni. Nesɛa nekkni tagi, nettefraq-itt ɣef iberdan. Nettefraq-itt ɣef ṛebɛa akka, sya, sya. Ad neṭṭef tlata-yagi iḍudan. Aywa. Iman-is, ad teddem akka, ad tettekkayeḍ ar daxel. Xas ad tlal iɣsan daxel les côtes. Maɛlic, parce que ma tella lḥaǧa seddaw maḍi, ilaq ad tt-id-ṭṭfen iḍudan-agi, ilaq ad tt-id-ḥussen. Ad tɛeddi ɣef lḥaǧa. Ad txedmeḍ akka, ad teddawareḍ akka, atah. Umbeɛd ad tleḥḥuḍ akka, ad teddawareḍ wagi irkel. Ṛṛbeɛ-agi, le quart-agi-ni. Ad tesɛeddiḍ yakk dagi. Ad ternuḍ akk wagi. Akka, ad txedmeḍ akka. Akka, d amdewwar akka, ad tettekkayeḍ ar daxel. Bac ad twaliḍ acu yellan. Ad truḥeḍ alma d ukessar kif kif, alma d ukessar maḍi. Aywa. Ad truḥeḍ alma d ukessar maḍi, ad tesɛeddiḍ urkel alma d maḍi kan anda ukessar maḍi, ad twaliḍ, ad tuɣaleḍ ar wagi. Bac akken ad twaliḍ kullec, wagi yakk atan ur d-nufa acemmek deg-s, ad truḥeḍ ar dagi, ad tɛeṣreḍ, ad twaliḍ ma yella wacu i d-yeffɣen. Ula dagi ad tessekcmeḍ akk ad twaliḍ. Dagi ur xellɛemt ara. Ma yella tufamt-d, axaṭer dagi, ansi d-itteffeɣ akk uyefki, llant tḥebbuyin akka d timecṭaḥ, tent-tucit-d. C'est pas grave winna, yiwet ur txelleɛ ara. Ad txedmeḍ akka, ma yella ulac acu d-yeffɣen si lmamlon-nni. Aql-aɣ nelha. Umbeɛd mačči dagi kan ad neḥbes, ad nuɣal d asawen. Tura tagi nekfa lǧiha uyeffus, lǧiha tazelmaḍt. Donc, yal tameṭṭut ilaq fell-as ad tettwali iman-is. Voilà, c'est très important. Iman-nni, l'autopalpation. Tagi mu neqqar, tagi weḥd-s, uqbel ad truḥ ar ṭṭbib, iman-is teẓra déjà acu tt-yuɣen. Déjà, tagi d ttaqafa. Déjà, tagi ilaq yal, aṭas imdanen ur tt-ssinen ara, justement. Tura tagi i xeddmen tura les médecins neɣ imejjayen s umata, ɣef wayagi i ttazzalen. Ttazzalen akka kul yiwen ad yettḥadar, neɣ ad yettwali, neɣ daɣen ad yetttucci iman-is. Ala beɛda ar tmeṭṭut, deg wayen yeɛnan lehlak-agi, axaṭer yeshel ad t-id-taf. Déjà, d tilawin i t-id-yettafen deg uxxam-nsent, yeɛni, d acu kan da, akka. Umbeɛd tesɛiḍ imir ad tuɣal ar wanda nniḍen. Ilaq ad twali seddaw tɣuriḍt. Tɣuriḍt-is. Xaṭer yella win yesɛan iwelsisen seddaw. Yella, yezmer lḥal d awelsis yusa-d, parce que ma tjerḥeḍ akka deg ufus neɣ yezmer ad d-yeffeɣ imsawen-agi, mi nettat, mačči dayem tesɛa awelsis. Donc ad twali, tḥewwes seddaw, kif kif nenna-d ad tettḥewwis s leɛqel. Mačči ad tesqerḥ iman-is. Ddaw tɣruḍin-is i snat, ad tḥewwes syagi, ad tḥewwes dagi, yakk mu tesɛa ara iwelsisen si leǧwayeh-agi irkelli. Irkel. Tella tin akinin iqerḥ-iyi da, iqerḥ-iyi. Tin ur yezmiren ara, ur teẓra ara, texdem, tesɛedda iman-is la visite ad d-nini, texdem l'autopalpation iman-is, mi ur teẓra ara. Ur tefhim ara acu yellan. Tinna ad truḥ, xas ulac acu yellan, mi ur teẓra ara. Ad truḥ à la PMI. Anda i tt-iqreb ṭṭbib, ṭṭbibt neɣ la sage-femme, ad truḥ ad s-tɛiwed bac ad s-temmel d acu yellan normal, d acu yellan mačči normal. Bac akken la prochaine fois nettat, xaṭer kul aggur ad teṭṭef yiwwas. Kul aggur, mačči kul ass, bac ad ẓren medden. Mačči kul ass. Kul aggur ilaq ad tesɛedday iman-is, amek i d-nenna, 10 ayyam akken ɣef tarda. Yelha mliḥ. Voilà. Donc déjà, l'autopalpation-agi, yal tameṭṭut, ma teqqar, ma meqqret, ma truḥ, tella la différence. Justement, ilaq ad la différence. Parce que ɣef la tranche d'âge. Voilà. Nesɛa tin imu nesɛa tarda. Nenna-d belli 10 ayyam ɣef tarda. Ma d tameṭṭut umu truḥ tarda. Aywa. Ad teṭṭef nnhar, ad texdem yiwen nnhar uqerruy-is, mi yebda waggur matalan, neɣ ad teṭṭef d winna. Kul aggur, lawan-nni, ad truḥ ad tesɛeddi iman-is. Ad tesɛeddi iman-is. Ma yella wacu i d-tufa, xaṭer tura ula d nekkni, tadwilt-agi, d tadwilt uwelleh, d tadwilt daɣen n uḥesses, d usefhem, d useɛlem, c'est très important. Mer tif yiwen ad iḥader iman-is, mer tif yiwen ad iqḍeɛ, neɣ s wanect-agi yezmer bnadem ur yettruḥu ara ar wanda, ur yettaweḍ ara ar wanda, u madabina ur nettwali ara imdanen dinna. Donc, tameṭṭut ma yella wacu i d-tufa, neɣ ma yella wacu i tcukk, neɣ ma yella wacu yellan mačči d ayen i yellan yal ass, ilaq srid ad truḥ tum ar umejjay. Ar umejjay. Umbeɛd tura nekkni mi twala, atan tagi tin yesɛan ur tufac. Nekkni nenna-d acu ara twali tmeṭṭut s wallen-is, d ayen nehder fell-as. Tura ad nuɣal ar ufettus, ma tdewwer akka. Tezmer ad d-taf lḥaǧa. Aywa. Ad d-taf lḥaǧa, i lukan annect lḥemmeẓ, aɛeqqa lḥemmeẓ. Aɛeqqa lḥemmeẓ-nni, normalement, nesɛu des kystes, nesɛu des adénofibromes, yettma ccɣel le kyste, yezmer lḥal yesɛu daxel d aman kan, yezmer lḥal ccɣel am ufibrome i tesɛu tlawin di lwalda et tout ça. Wid-nni, nezmer ad ten-neṭṭef. Ma texdem akka s ufus-is, ad taf lḥaǧa daxel, ad tleḥḥu, ad teddawar. Bon, ur txelleɛ ara, parce que tant qu'ad teddawar, ça fait c'est pas méchant. Mais quand même, ad truḥ ad tt-twali, nenna-d toujours, ayen tufa mačči normal, ad truḥ ad twali. Aywa. Ma tettuciḍ lḥaǧa tban d tameqqrant, parce que llant lḥaǧat timeqqranin, parce que dayen ifut ciṭuḥ lḥal neɣ akka, ça veut pas dire meqqret, ça veut que diri-tt. Mais ma d i yellan ṭṭef-itt-id akka, nufa-tt tekmec daxel, ça veut dire c'est pas lisse. Xaṭer nekkni ma neṭṭef aɛeqqa lḥemmeẓ, par exemple, ad teṭṭfeḍ akka, iḥercaw sufella. Winna, c'est pas bien, parce que iɣer, ça veut dire d ayen nniḍen. Mais ma d i, xaṭer lḥaǧa tamdawart kagi lisse telha. Mais ma truḥeḍ ar dagi, teɛwej akk akka, ça veut dire c'est pas, mačči lḥaǧa yelhan. Yeɛni ad s-tfiq tmeṭṭut, ad s-tfiq, ma tuceḍ, acu kan nenna-d, tameṭṭut ma ur tessin ara, ad teffeɣ, ad truḥ anda sɛeddayet la PMI, sɛan akk medden, sɛan akk, nesɛa akk, en Algérie, de toute façon, nesɛa akk les PMI, tella la sage-femme, tella ṭṭbibt, tella ayen ur tessin ara, ad truḥ ad s-t-id-sfehmen. Aywa. Parce que nekkni, ma yella d-sfehmeɣ i medden, sfehmeɣ 10, 15 lɛibad, 100 lɛibad, ɛawnen-aneɣ, nɛawen-iten, ɛawnen-aɣ ula d nekkni. Xaṭer mbeɛd 100 lɛibad-nni daɣen ad awin, ad awin i wiyaḍ, nekkni daɣen i ma d i yellan nessenqes le cancer-agi. Nessenqes le cancer-agi. Aṭas ay neqsen lmacakil di ddunit. Aṭas ay neqsen. Xaṭer aṭas medden, umbeɛd après, nesɛa tura ad nkemmel ɣef les complications, weɛrit bac akken i tɛiceḍ. Akka. Donc, ad d-nini, ma yella twala lḥaǧa daxel, qui n'est pas normal, lḥaǧa tamdawart, lḥaǧa teɛwej akk daxel, ad truḥ ad tesɛeddi. Akken i s-yehwa, acu kan ad twali mliḥ mliḥ iman-is. Aywa. Ma twala wels-is kif kif, ma twala lwels-as dagi irkul-it, maɛlic, balak tehlek l'angine, ffɣen-as dagi, tout ça, maɛlic, ad truḥ ad tesɛeddi. Mi tesɛedda, s-inin madame ulac acu yellan, dɣa dayen ad tuɣal s axxam, aggur nniḍen ad tɛawed ad tɣal. Aywa. Voilà. Très bien. Tura, wanect-agi, donc, nehder-d ayen yeɛnan l'autopalpation, d aḥric i yesɛan azal d ameqqran. Umbeɛd daɣen, di le cancer-agi de sein, docteur Farida Ḥewcan, il y a des facteurs de, neɣ llant kra n tlawin sɛant, nezmer ad d-nini, prédisposition. Voilà. Wejdent akka, zemrent ad ṭṭfent lehlak-agi akter tlawin nniḍen. Ad nehder fell-asent bac ad ḥṣunt daɣen. Voilà. Anta i ilaq daɣen fell-as ad texdem l'autopalpation, mačči d lextyar, ilaq ad texdem. Nekkni kra n win yesɛan di la famille-nsen, et proche, yeɛni, par exemple, weltma-s, yemma-s, ɛemti-s, xalti-s, wigad, yeɛni, premier degré, meḥsub d win kif kif-iten di idammen et tout. Ma sɛan yiwen le cancer du sein di la famille, dagi, iqerben mliḥ, tinna ilaq, tiḥdayin yakk, ilaq ad ḥadrent iman-nsent akken ma llant. Ma tewweḍ yiwen 40 sna, ad truḥ bla ma tehder akk ḥetta yiwen, ad truḥ ad texdem la mammographie-ines. Voilà. Ma d i yellan mbeɛd yiwet i Rebbi 20 sna, par exemple, di leɛmer-is 25, nettat yemma tesɛa le cancer du sein, ad truḥ ad tesɛeddi, tesɛa yiwet tḥebbuyt kan, ad tili tesɛa taḥebbuyt. Llan les adénofibromes-agi ar teḥdayin timecṭaḥ. Ar teḥdayin akka 14, 15, 16 sna. Aywa. Ça existe meḥsub ar teḥdayin, ad d-nini tiḥdayin timecṭaḥ, timeẓyin. Mais ma d i yellan nesɛa les antécédents, nesɛa di la famille win i yesɛan lehlak-agi, ilaq-as ad truḥ en urgence bac ad twali est-ce que c'est pas ça. Yella wanda nxeddem-as la mammographie xas meẓẓiyit. Xaṭer la mammographie tesɛa lweqt-is melmi ad tt-nexdem. Aywa. Xaṭer ur nettarra ara akk les rayons ɣef lmeẓyanin akk. Mais ma d i yella tella lehlak-agi-nni di la famille, obligé fell-aneɣ ad s-nexdem. Donc, dagi rnu leḥder. Kul yiwet tesɛa di twacult-is srida, ad d-iniɣ ama d yemma-s, neɣ d weltma-s, neɣ setti-s, ɛemti-s, xalti-s. Icudden ar ɣur-s. Voilà, icudd srid ar ɣur-s. Mačči axxam n urgaz-is, xaṭer kra s-tiniḍ ma tesɛam di la famille, tini talwest-iw, xaṭi, talwest-ik ur teɛna ara. Ilaq win icudden kan ar ɣur-k s idammen direct. Voilà. Aywa. Ou même les cancers nniḍen. Par exemple, le cancer n wayen nniḍen, le côlon, neɣ les poumons, neɣ acu. Win yesɛan di la famille-nsen wayagi, ad iḥader ula ɣef waya. Ad iḥader ɣef waya, parce que ma yili cancer, ileḥḥu le cancer, yezmer ur neẓri ara ansi d-yekka. Par exemple, le côlon, ur neẓri ara ansi d-yekka le côlon-nni, est-ce que anwa d amezwaru, anwa le cancer amezwaru i d-yeffɣen, bac nesselḥeq ɣer le côlon, matalan. Matalan. Donc, yiwen ad iḥader, ad iḥader. Wagad-agi s lemḥadra tameqqrant, tameqqrant, bac akken tilawin ad ḥadrent iman-nsent. Ma argaz, parce que yella le cancer du sein ar urgaz, ma d yella, yella urgaz i yesɛan le cancer du sein, yessi-s irkelli ad ruḥent ad sɛeddint akken ma llant. Yessi-s akken ma llant, ilaq-asent ad sɛeddint. Arrac, siwa ma ufan-d lḥaǧa, ma tiḥdayin ilaq-asent, parce que yella le gène-nni. Le cancer du sein di la famille. Ilaq tiḥdayin i d timezwura ad ruḥent ad ḥadrent, arrac ad ḥadren daɣen. Ma yella wacu ufan lḥaǧa ibedlen gar-asen neɣ acu, ad ruḥen ad sɛeddin ula d nutni. Yelha mliḥ, tudreḍ-d ar urgaz, donc d aḥric nniḍen akk, lameɛna ilaq ad t-id-nini, ur nettɛedday ara fell-as, wama ilaq-as daɣen tadwilt weḥd-s, axaṭer d ayagi daɣen kul ma xedmeɣ tadwilt ɣef le cancer de sein, ilaq ad nehder neɣ ad d-wellheɣ ɣef annect-agi, mačči ala tilawin i teɛna temsalt, ɣas ulama d tilawin teɛna temsalt s ṭṭaqa, lameɛna irgazen daɣen zemren ad sɛun le cancer de sein. Tagi, aṭas imdanen ur tt-ssinen ara, Docteur Ḥewcan, ɣas ulama ma nehder ɣef le cancer du sein, d tameṭṭut kan i nhedder, alors que ilaq ad nehder ɣef tmeṭṭut, ad nehder ɣef urgaz daɣen, axaṭer c'est possible. Llan, nekk déjà sɛiɣ imuḍan-inu sɛan cancer du sein. Yeɛni, ɣas ula c'est pas fréquent, mais c'est rare. Meḥsub c'est rare, yeɛni, lḥeqq n Rebbi. Mais ulac, yeɛni, s ṭṭaqa, lameɛna yella. Yella. Le cancer du sein yella. Yerna même argaz daɣen ikit, xaṭer argaz iwɛer-as mliḥ bac akken ikit, xaṭer sɛan le traitement-nsen, ddwa-nsen ttak, et tout ça, ddwa-nni yettak-d les effets secondaires. D lḥaǧa i iweɛren umbeɛd, donc bac ad sen-d-nessefhem umbeɛd lɣaci, d ayen iweɛren cwiya. Donc, ma nezmer ad nḥader, ad nḥader axir. Ad nḥader. Ulac uɣilif, Docteur Ḥewcan, nehder-d, nenna-d belli win yesɛan di twacult-is yiwen d amuḍin, ilaq ad yernu lemḥadra, ad tt-idubli. Ma yettḥadar 50%, ad iwelli ad iḥader 100%. Ala tagi kan, ala le facteur-agi. Ala, wagi d ayen i d-nenna, wagi nenna-d ar win yesɛan déjà. Tura ad d-nini, voilà, wagi c'est les antécédents familiaux, d ayen sɛan twacult-nsen, wagi ad ḥadren. Lmeɛna yesɛa, nesɛa ayen nniḍen, yesɛa leɛmar, nesɛa. Très bien, nesɛa, voilà. Nesɛa, par exemple, tiḥdayin, imi d-tasa tarda-nsent tikkelt tamezwarut. Aywa. Ddaw 12 n sna. Tura daɣen ad nɛawed ad d-nini tilawin, ur ttugademt ara, mačči parce que tusa-d la ménarchie précoce, ayen meqqar précoce, ça veut dire tusa-d tarda uqbel lawan cwiya, ça veut dire ur kent-sent ad ugadet fell-asent. Xaṭi. Mais ilaq ad nehder, ufan, voilà, ufan belli win ixeddmen les études akka ɣef wayagi, ufan-d belli tameṭṭut imi ur d-tusa tarda-ines mi meẓẓiyet mliḥ, parce que tella tigad ur d-tasa 10 snin, 11 n sna. Donc c'est une ménopause, c'est une ménarchie précoce i s-neqqar, tigad akka ad ḥadret. Tezmer ad yeṭṭef deg-sent le cancer-agi. Neɣ tameṭṭut imi ur tɛeṭṭel tarda ur s-truḥ ara. Voilà. Tagi les ménopauses tardives. Tagi dagi, c'est un des facteurs de risque. Yeɛni wagi yezmer, ad nɛawed belli yezmer akka le cancer ad yeṭṭef deg-sent. Wa d-nini yezmer. Yezmer, ilaq ara ttun medden. Ilaq bnadem ad yetɛellem. Tagi, ilaq ad yeḥṣu akk annect-agi bac ad yeqqen iman-is, neɣ ad yeḥṣu anda ara yessers iman-is. Ad iẓer anda ara yessers iman-is. C'est des facteurs, c'est des... Voilà. Nesɛa tameṭṭut daɣen ur d-yuriwen ara. Voilà. Yettma ccɣel, tin ur d-yuriwen ara, tesɛa daɣen ikit un risque. Tesɛa le danger bac akken yernu, tin leɛmer, bon, ur d-neqqar ara tezwiǧ ara, mais tin ur yessuṭḍen, ur yerfiden ara tadist, ur yessuṭḍen ara. Voilà. Xaṭer tadist tettɛawan-aneɣ, tura ad nehder fell-as, tettɛawan-aneɣ cwiya, asuṭṭeḍ daɣen yettɛawan-aneɣ cwiya. Donc tameṭṭut ur yessuṭḍen ara, neɣ ur yerfiden ara tadist, tesɛa cwiya le danger daɣen, anda tezmer ad tt-yeṭṭef waya. Akka. Nesɛa, xaṭer tameṭṭut yellan s tadist, nekkni le problème neɣ le cancer du sein, nettagad les hormones. C'est pour ça neqqar i medden, ur sṭuqqutemt ara les hormones-agi. D'ailleurs, ad d-nini daɣen yiwet lḥaǧa nniḍen. La pilule, la pilule ur d-neqqar ara diri-tt 100%, mais la pilule, ilaq ara tt-teččeḍ nnig 10 snin. 10 snin, xas meẓẓiyet tmeṭṭut, 10 snin, parce que ça dépend melmi tezweǧ tmeṭṭut. Daɣen ad tili tezweǧ très jeune, akkagi 20 sna neɣ acu, melmi ad taf 30 sna teḥbes la pilule. Isennek 30 sna, amek ara texdem? Aywa. Donc, wagini, llan ttawilat nniḍen, ad ruḥ ɣer ṭṭbib-nnes kif kif, nenna-d, ilaq-as lḥaǧa, nekkni, tameṭṭut mi tewweḍ 40 d asawen. Aywa. Mada bina as-neḥbes akk la pilule-agi, as-neḥbes akk les hormones, akk as-neḥbes. Yella ttawil nniḍen, nniɣ ad ruḥ ɣer ṭṭbib-nsent, nuhta ala kulli ḥal. C'est un stérilet bac ad ẓrent, meḥsub neqqar stérilet-agi, ur tettaggademt ara, mačči lḥaǧa i iweɛren. Mieux que les hormones. Mieux que les hormones. Voilà. Mieux que les hormones. Tella daɣen-ik-id ccɣel l'implant, mu neqqar nekkni l'implant, nettarra yiwet puce, nettarra-tt dagi akka, ad d-nehder s lluɣa-nsen. La puce i tt-nettarra deg ufettus daɣen, xas tesɛa les hormones, ur tesɛi ara les oestrogènes i nettagad. Parce que les oestrogènes-agi nettagad-iten d nutni i izemren, ma yella aṭas les oestrogènes-agi di lǧessa n walbeɛḍ. C'est pour ça neqqar tameṭṭut ma truḥ fell-as lɛada, ur tettḥewwis ara ad tt-id-terr, parce que settent ddwawi-agi, les oestrogènes, bac ad d-tuɣal lɛada, i wakken i xaṭer lɛada-agi ma d-tettuɣal, ṣṣeḥ, tessenqas cwiya kra, xaṭer tameṭṭut ma truḥ fell-as lɛada, tettuɣal tettnervi, tettuɣal iɣsan-is akk tteqraḥen-tt-id. Toujours, c'est hormonal, donc c'est les hormones. Nekkni ur nrennu ara les hormones, i wakken i ad neɣli daɣen di le problème n cancer. Truḥ, truḥ. Ad nɛawen iman-nneɣ s wayen nniḍen, bac ad ruḥent les bouffées de chaleur-nni, bac akken twalaḍ lxiq-nni ttxiqit et tout ça. Ad nɛawen iman-nneɣ, mais ur nesṭuqqut ara di les hormones, bac akken i ur nettruḥu ara ar yir lehlak. Donc, bnadem, voilà. Donc, tameṭṭut tesɛa melmi ilaq ad temḥader par rapport à les hormones-agi. Llant tkad, par exemple, helkent lehlakat nniḍen. Donc, nettak-as des hormones et tout, lɣaleb ilaq-as. Tkad-agi nenna-d ur nesṭuqqut ara annect-agi. Donc, anda wi yella, ama d lehlak, ama d lḥaǧa, ama bac tameṭṭut ad ternu neɣ ad tečč les hormones, de préférence ad tebɛed ɣef yakk ayen yeɛnan les hormones. C'est très intéressant. Nesɛa kan ma yella, Allah ɣaleb, tameṭṭut telḥeq anda ad texdem lḥaǧa d winna d ddwa-ines. Akka am nekkni, par exemple, la lehlakat-agi, le cancer et tout, d-masen, c'est des hormones, on bloque, de toute façon, c'est des hormones i s-nettak et tout, mais winna d ṭṭbib ara s-yesfehmen. Parce que zemrent ad fehment kullec, kul wa d acu n ddwa-ines, d ṭṭbib ara s-yesfehmen. Nesɛa daɣen ikit tameṭṭut ma tili s tadist. Acu iḍerrun? Parce que tameṭṭut ma tili s tadist, ṣafi, ur tessufuɣ ara tamellalt-nni bac akken ad terfed daɣen. 9 wagguren, nettat attan telha. Ulac les oestrogènes-nni, ṣafi teḥma iman-is déjà 9 chur-nni, attan telha. Parce que ur terni ara les oestrogènes zzyada. Neḥbes l'ovulation. Telha tmeṭṭut i irefden tadist axir. Uqbel, voilà, axir, bon, ma yefka-d Rebbi, axir. Nenna-d, de préférence, tameṭṭut ad tesɛu dderya-ines, ma tezweǧ zik, ad tt-id-tesɛu uqbel 30 sna. Axir, ma tin yufan, ad tt-id-tesɛu uqbel 30 sna. Ma ur yektib ara, usan-d di lawanat, ad s-nini ilaq ad tessuṭṭḍem llufan. Lweqt i ilaqen. Ufan-d belli tin yessuṭṭuḍen mmi-s aseggas, attan tesneqs-d aṭas le danger. Ma d yella tessuṭṭeḍ 25 les mois n cchur, 25 mois. Aql-aɣ nesneqs-d 33%, 33%, bac akken ikit ur tt-ittḥaz ara le cancer. Ṣafi, 33% d tikad yessuṭṭḍen akken 25 n cchur, attan di lfayda. Donc, asuṭṭeḍ-agi-ni, d acu lmeɛna-s daɣen? Ma nessuṭṭeḍ, les oestrogènes ur tteffɣen ara, nettbloki même l'ovulation. Ṣafi, les oestrogènes-agi nettagad kul ur ttṭuqquten ara di lǧessa-nneɣ bac ad ruḥen sya u sya, bac akken ad xedmen ayen ur yelhan ara. Ayen ur yelhan ara. Donc, ayagi yakk yiwen ilaq ad ten-iḥader. Nesɛa daɣen ikit win i izemren, la teḥdayin, mi ara llint mecṭuḥit, la tkad ihelken yir lehlak nniḍen. Xas le cancer nniḍen neɣ acu, ma d yella, par exemple, xedmen-as la radiothérapie. Aywa. Lǧiha-agi tasawen. Tagi tezmer, ad nuɣal s awal-nni, tezmer. Tezmer ad tt-iṭṭef le cancer-agi du sein, parce que elle a subi une radiothérapie, zeɛma ccɣel l'aciɛa-agi irkul kit ɣef yidman-is, nettat mazal meẓẓiyet. Wagi daɣen, c'est un danger i izemren axyawi, ad yefk ayagi. D'ailleurs, même aṭas imejjayen i k-d-ini, on évite yakk les rayons ɣef igerdan, ama d arrac, ama d tiḥdayin, donc, dayen, donc, ayen yezmer bnadem ad ikkes deg ubrid-is. Akkagi, docteur Farida Ḥewcan, justement, annect-agi yakk ḥṣiɣ, ayen i d-thedreḍ akk, donc, d awelleh. Dayagi i yesɛan azal d ameqqran, wala wama ad truḥeḍ ɣer umejjay, ama d amejjay amatu, ama d le spécialiste, ama d les PMI, parce que tura yakk le secteur-agi n tujjya, ixeddem deg ubrid-agi uwelleh d uḥesses, mačči kan ɣef lkanser, ɣef aṭas n lehlakat nniḍen i nezmer ad nemneɛ iman-nneɣ deg-sen s ttaqafa kan akka. Ttaqafa kan akka. Ad nehḍer kan, nuɣal dima lkanser du sein, parce que nenna-d yurk l'autopalpation nehḍer-d fell-as, les facteurs de risque nehḍer-d fell-asen, mais à part ça, tameṭṭut daɣen, imi taweḍ un certain âge, ilaq-as ad txeddem kra n les examens ar umejjay. Ar umejjay. Voilà. Ad d-rnuɣ kan snat leḥwayeǧ ɣef les facteurs de risque. Ulac uɣilif. Acu nezmer daɣen bac tameṭṭut-agi, c'est très important, axaṭer nekkni, tilawin-nneɣ, ad nehḍer ɣef l'obésité, tewzert. Voilà. Tewzert, c'est un facteur de risque. Tin zuren s waṭas, diri-t. Wagi yezmer, c'est pour ça ilaq ad nehḍer fell-as, bac tameṭṭut yellan zuret mliḥ, ilaq ad tḥader iman-is, ilaq ad twali amek ad tessenqes le poids-agi-ines, donc ad tḥader mliḥ mliḥ. Luked lmakla-nneɣ. Kra n win isetten aṭas n sskeṛ, luked tasemt, ḥaǧa n zzit. Wagi dagi, c'est des facteurs de risque. Wagi dagi zemren ad ɣ-ssiwḍen, xas ur nesɛi ara yakk lehlakat, xas ur nesɛi ara di la famille, tezmer ad ɣ-d-sekflen, yezmer ad d-yexlaq wayagi. Donc wagi dagi, c'est important parce que d ayen yellan deg ufus-nneɣ. Parce que d ayen i nsett, d ayen i nxeddem. Tura, ad nuɣal amek i d-tenniḍ, nniɣ-d belli xaṭer yelha mliḥ, à part les facteurs de risque, à part l'autopalpation, nehḍer-d fell-as. C'est très important. Llant daɣen, nenna-d, llant yettawi les radios, que ce soit la mammographie, que ce soit, donc, c'est des radios daɣen, ma yella wanda tcukk tmeṭṭut, neɣ yella wanda yella wacu yellan, yelha ad tekkes ccek dima s les radios-agi. Ad nezwir si tmeṭṭut yessuṭṭuḍen bac ad tekkes ugur. Tameṭṭut yessuṭṭuḍen, xas tewweḍ 40 sna. Nɛam. Xas ma yella wacu d-nufa, par exemple, nufa-d akka lḥaǧa sufella, akka, tufa-d taḥebbuyt-nneɣ. Tinna ur nezmir ara ad s-nexdem la mammographie, ilaq ara ad tetqelleq, parce que tin yessuṭṭuḍen, tteffɣen-as-d daxel, ccɣel am akken i s-neqqar, le langage-nneɣ, zeɛma ccɣel d ayefki i isebken, neɣ acu. Donc, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ la mammographie, tezmer ak la mammographie ad k-d-tessufeɣ lḥaǧa, netta rḥal d ayefki kan. Netta rḥal d ayefki kan. Donc, tagi dagi, c'est l'échographie. Bac ad teẓreḍ lḥaǧa, علاش tessuṭṭuḍ? Ad truḥ ad tesɛeddi l'échographie, ad ɣ-d-tesban. L'écho mammaire, d ayagi kan, ad texdem la radio-nni, hada ma kan. Mais tiyiḍ, mi wwḍent 40 sna, s 40 sna d asawen, xas ur tesɛi acemmek, ad texdem la mammographie-ines kul ɛamayen. Ma d yella di la mammographie, nesɛa un classement. La mammographie, c'est ACR 1, ACR 2, ACR 3, ACR 4, ACR 5. Nesɛa ACR 1, ACR 2, bac ad teẓreḍ, parce que ktin iɣer 1, dagi 2, iɣer nekkini, iɣer tin xedmen-as ponction nekk xaṭi. Xas nufa-d lḥaǧa. Ad naf, par exemple, un nodule daxel, ad naf un adénofibrome, ḥaǧa, luxe. Lmuhim, nufa-d lḥaǧa. Lḥaǧa ara iǧeɛlen imdanen ad cukken. Netta le radiologue imarka-yaneɣ-d ACR 1, ACR 2. Wagi, c'est bénin. C'est-à-dire, ur ttugad ara. Tezmer kul 6 wagguren, ama d kyste, ama d lḥaǧa solide, ama d lḥaǧa liquide. Aywa. Ama d lḥaǧa zeɛma n waman, ama d le kyste, xaṭer le kyste d aman i yettilin daxel, mačči d lḥaǧa. C'est liquide. Voilà. Nekkni, tagi dagi, tagi nnuɛ-agi n tlawin, kul 6 wagguren ad texdem l'échographie. Aywa. L'échographie-agi ad tetbeɛ kan taḥebbuyt-agi d-nufa, ad tt-netbeɛ ma tettimɣur, ma tettbeddil. Taḥebbuyt-agi d-nufa, ad tt-netbeɛ ma tettimɣur, ma tettbeddil l'aspect-ines. Donc, tesɛa 6 wagguren. Donc, kul 6 wagguren ad tesɛedday l'échographie. Ma d yella, par exemple, lḥaǧa ACR 3, nebda ciṭuḥ di danger. Maɛlic, nekkni ad nejbed. Ad nejbed sdaxel d acu tesɛa. Tura soit ma d liquide ad t-id-nejbed kan s tsegnit. Ma d yella lḥaǧa nniḍen, c'est une biopsie. Zeɛma ad tekksen ciṭuḥ kan, mačči lḥaǧa i iweɛren. Ad t-nɛeyyer. Nufa-t-id yelha. Amek i d-nenna, toujours ad nxeddem l'échographie. Ad nettwali, umbeɛd après nettat 2 ans, ad tɛiwed la mammographie. Mais ma d yella nekcem ACR 4, ACR 5 et tout, wagi d le danger. Ça veut dire aql-aɣ ncukk d lḥaǧa n diri. Lḥaǧa n diri. Lḥaǧa n diri, din din. Ad texdem la biopsie-ines, ad texdem acu ilaqen akk ad texdem, ad tt-nceggeɛ ar umkan i ilaq ad as-d-kksen la biopsie-nni, ad t-ɛeyyren, mi t-ɛeyyren, umbeɛd ad nebdu d acu ilaq, parce qu'à partir de ACR 4 et tout, d lḥaǧa n diri ɛla kulli ḥal, mais ṭṭbib ad tt-iwalin, nesɛa les oncologues, nesɛa les gynécos ad tt-iwalin, les sénologues, wigad yettabaɛen, siwa, dinna ad tekcem deg uḥric, la spécialité. Umbeɛd syenna ad tetban akken iwata lḥal, umbeɛd nettat ma yella wacu d-ufan ɣur-s, ma d yessi-s, ma d yessetma-s ad ruḥent akk ad sɛeddint. C'est une enquête familiale. Bac akka ad nuɣal, voilà, bac akka ad nuɣal belli ma tameṭṭut tufa-d ar ɣur-s ar yiman-is kan, imir imir ad ruḥent yakk tlawin. Bac akk tilawin-nsent, yessetma-s neɣ yessi-s, neɣ matala ula d yemma-s, xas ma mazal-itt, xaṭer nettaf-d ar tin meẓẓiyen. Dinna, daɣa, c'est une sonnette, mačči, c'est pas une sonnette d'alarme, lameɛna dinna yewwi-d ɣef yakk tawacult, ɣef yakk tilawin i yellan di twacult-nni, ad rnunt lemḥadra, xaṭer déjà tban-d yiwet di twacult, déjà yella wacu i tesɛa. Docteur Farida Ḥewc, annect-agi akk ar tura mazal, parce que le processus thérapeutique umbeɛd ad yebdu syenni ar fsawen, nekkat, parce que mačči d ayen akka di tedwilt, parce que ma nehḍer-d ɣef abrid udawi, d yiwen ubrid keččmen deg-s aṭas iḥricen nniḍen. Ama ɣef umejjay, ɣef uqerru-nsen, ama lawan anda neḥwaǧ acellaḥ, anda neḥwaǧ le radiothérapeute, l'oncologue. Donc, c'est tout un réseau, c'est tout un, Justement, bac ad nekkes kan ugur i kra n tlawin. Nekkni ass-agi d awelleh, d awenneɛ, yeɛni, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa daɣen. Lukan daɣen ad s-nekkes yiwen wugur d ameqqran. Nɛam. Alors, nekkni matalan, ad lḥaǧa akkagi, akken i d-nenna, nufa-d lḥaǧa dagi. Nufa-tt-id dagi, ad nini d lkanser, maɛlic. Yaxi, ad nini d lkanser dayen. Nettat nufa-tt-id di lǧiha-yagi. Atan, ilaq bac, c'est pour ça i d-nenna ad nessefhem akka. Ma ad nini nufa-tt-id sya. Ma d yella nufa-tt-id akken kan tebda. Akken kan i tebda. Ça veut dire, nɣawel-d, nufa-d lḥaǧa-nni. D acu ara xedmen? Ad s-kksen siwa wa. Ur d-yettban ara même pas belli texdem lḥaǧa, belli am akken ad tekkseḍ akka un nodule amecṭuḥ neɣ acu. Donc ad tekkseḍ kan tagi, wagi akk yeqqim. Aywa. C'est pour ça i d-nenna bac ki yiwen iruḥ s zik n lḥal, d acu yellan. Atah, atah dagi. Tekkseḍ kan tagi. Umbeɛd ad tetbeɛ. Bon, ur d-neqqar ara belli ur txeddem ara la chimio neɣ wagi, ɛla ḥsab, ur tettekkes ara yakk likit, ur tettekkes ara akk affis. Ur txeddem ara l'ablation. Voilà, l'ablation complète ur tt-txeddem ara. Tesɛa umbeɛd, tesɛa la radiothérapie, ma ilaq ad tt-texdem, ad tt-texdem, la chimiothérapie, ɛla ḥsab ma nekkes nekkni ciṭuḥ-agi, ad t-nefk, axaṭer nekkni ma nekkes tikkelt tamezwarut, c'est une biopsie. Mi d-yeffeɣ belli d lḥaǧa n diri, après ad s-nekkes akk amkan-agi. Aywa. Akka. Wagi ad k-d-yini d acu le stade, d acu i ilaqen. L'oncologue yeẓra d acu la chimio ad texdem, la radiothérapeute yeẓra, umbeɛd ẓran d acu ad s-xedmen. Aywa. Par contre, ma d yella yewwi akk akka, kif kif, nenna-d ciṭ akka, ciṭ akka, ttekksen. Ilaq ad tẓer tmeṭṭut yiwet lḥaǧa. Atan ad d-nini tagi tekkes yakk. Ad d-nini tekkes irkelli par précaution, neɣ meqqret, neɣ tekkes. Di tmurt-nneɣ, nettɛawad-itt. Aywa. Di tmurt-nneɣ, di sbiṭar, mačči s idrimen, mačči. Nettɛawad-itt tagi, la reconstitution. Tagi, ad s-ttɛawden, nesɛa ttawil, anda tameṭṭut, ass-agi ad s-ttekksen, ussan-nni ad teḥlu kan, tagi ad tuɣal ad s-d-xedmen tayeḍ, attan yiwen yezmer ad tili nettat d tameṭṭut, iḍelli d tameṭṭut, ass-a d tameṭṭut. Ayen akken swis ad tzux, attan ad tzux, à l'aise. Ur tettsetḥi ara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, wagi d aḥric nniḍen, ukan ad as-d-nɛiwed, ad as-d-nkemmel tadwilt tis snat, Docteur Ḥewcan, axaṭer ass-agi nebɣa-tt d yiwet tedwilt uḥesses d uwelleh, axaṭer ayen i d-tesfehmeḍ yakk, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer-im. Axaṭer agi txeddmeḍ, txeddmeḍ ula deg wannar, txeddmeḍ ula akked tdukliwin, tettruḥum ar tudrin, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, dɣa ad nkemmel kan deg wannect-agi, axaṭer umbeɛd le processus thérapeutique neɣ abrid-agi udawi, nebɣa ad as-d-nexdem daɣen, mazal, ma yebɣa, ma iḍul daɣen, ma nedder, ad as-nexdem tadwilt weḥd-s ssmana i d-iteddun. Docteur Farida Ḥewcan, dɣa d annect-agi akk i ɣ-iceɣben. D awelleh, d aḥesses-agi, d asefham-agi i d-tessefhameḍ s lluɣa i fehment akk, ad tessefhem tlemẓit, ad tessefhem tmeqqrant, ad tessefhem temɣart, ad tt-yefhem urgaz, ad tt-yefhem win i yeqqimen deg uxxam, yella ɛmir iruḥ, ɛmir ifiq. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, c'est très, dɣa d wagi nekni nettnadi. Ala beɛda di tedwilt i wagi tujya, ḥemmleɣ win i yessefhamen, ɣas ula d llufan am d-ifhem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, nruḥ ar leqdic n les associations, lameɛna uqbel annect-nni, dɣa dima akked leqdic n les associations, ad ken-ǧǧeɣ. Nenna-d belli ɣas ma d aqraḥ, deg-s asirem. Tella tidukla Lamel dɣa, tqeddec mliḥ, mliḥ, mliḥ deg wannar-agi, wellah, ɣef teɣzi useggas ad iniɣ, tesseqway daɣen axeddim-is di ccher-agi n tuber, tagi d tidukla n Lamel, i yellan dagi di CPMC, dagi di tmanaɣt, txeddem 58 di wilaya, texdem-d yiwen n leklip, ula d ifennanen daɣen xedmen-d afus n lemɛawna, akka ad d-sfehmen deg yiwen n leklip yelha mliḥ, d tilivizyu n Lezzayer aɣelnaw i t-ixedmen, s lemɛawna n waṭas, ad d-iniɣ, ifennanen inaẓuren. Ad netbeɛt lklip-agi, Ɛici ḥyatek, u ad nuɣal ar ɣur-wen. علاش تبكي وعلاش تخافي؟ وهذا مرض راهو يتداوى. شخصي مرضك وداوي، وربي هو اللي شافي. عيشي حياتك في بناتك، مازالك وردة كيما كنتي، تمتعي بكل دقيقة في ياماتك، والدنيا لونيها وردي. انتي الأم وانتي الزوجة، انتي الجدة وانتي أختي، الفرحة بك موجودة وتغيب لو انتي حزنتي. سلطانة، كاملة الزين مازالك واقفة كي الشمس كي تكوني فرحانة. عيش حياتك، ثقي في ذاتك، مازالك وردة كيما كنتي، تمتعي بكل دقيقة في أمانتك، والدنيا لونيها وردي. حاجة فيك ما راهي ناقصة، مازالك بتاجك سلطانة، كاملة الزين مازالك واقفة كي الشمس كي تكوني فرحانة. حاجة فيك ما راهي ناقصة، مازالك بتاجك سلطانة، كاملة الزين مازالك واقفة كي الشمس كي تكوني فرحانة. عيش حياتك، ثقي في ذاتك، مازالك وردة كيما كنتي، تمتعي بكل دقيقة في أمانتك، والدنيا لونيها وردي. Mammographie. D leqdic yelhan mliḥ, yelhan nezzeh i texdem tidukla n Lamal, d yiwet n tidukla gar aṭas n tdukliwin i iqeddcen deg wannar i lfayda usefti n ṣṣeḥḥa akked d idles-agi n tujjya d lemḥadra di tmetti-nneɣ s umata. Docteur Farid Ḥewcan, nwala-d ula d inaẓuren s yiwen leqdic akkagi mecṭuḥ, ssawḍen tabrat-nsen i tmeṭṭut, akka ad tidir tudert-is. Ncallah. Ma tehlek ara d wagi nettnadi, ma yella iḥuz-itt daɣen lehlak, mazal tudert ar zdat, ilaq ad tidir, axaṭer nettat i d tajeǧǧigt, nettat i d asalas, nettat i d tigejda n tudert, ɣas wala ma tehlek. Akka? Akka, d ṣṣeḥ. Kemmini daɣen, gar aṭas n yimdanen i iqeddcen akked tdukliwin, kemmi déjà tesɛiḍ tidukla-inem. Docteur Ḥewcan, ass-agi tura ad nbeddlet, ad nqelbet la page. Nekkini xeddmeɣ, nesɛa yiwet l'association meqqaren, l'association algérienne pour la planification familiale. D ayen iqeddcen, qqaren-as l'APF, donc AAPF, s taɛrabt, التنظيم العائلي، الجمعية الجزائرية للتنظيم العائلي. Yelha mliḥ. Wakini iqeddec, bon, tagi tella yakk di Lezzayer, ɛla kulli ḥal. Nekkini ṭṭfeɣ ayen yeɛnan Bumerdas. Lǧemɛiyya-agi, d acu txeddem? Tqeddec ɣef tmeṭṭut, ɣef twacult, akked warraw-is. Mačči kan, tura tqeddec ɣef tmeṭṭut, d acu yeɛnan akk tameṭṭut. Nessefham-as, amek i d-nenna, ɣef tagi ma التنظيم العائلي، donc الصحة، donc الصحة الإنجابية. Qqaren-as, donc l'éducation, même reproductive, ilaq ad nẓer amek tameṭṭut, amek i ilaq ad tizmir, amek ad tesɛu dderya, melmi i ilaq ad tesɛu dderya, ilaq ara tesɛu dderya kan akka, ilaq ad tili tebɣa ad tesɛu dderya-nni, ma tt-id-tesɛu, ilaq ara tameṭṭut tadist ad tuɣal d yir lḥaǧa, ilaq ara l'accouchement ad yili ḥaǧa n diri, ilaq ad tili tefreḥ s wayen akken ad texdem. Donc la volonté, ilaq tameṭṭut ad tili tebɣa ayen akka txeddem. Voilà. Donc c'est une culture. C'est une culture, voilà. Parce que ur nezmir ara ad nsiyef ɣef tmeṭṭut, ad as-nini ilaq-am ad tesɛuḍ 10 n warraw, neɣ ur tezmir ara, ma lǧessa ur tezmir ara, yerna ilaq ara ad tessiweḍ tmeṭṭut akken ad truḥ ad tesseɣli, par exemple, llufan, ilaq ara, ilaq annect-agi akk, ilaq ara naweḍ ɣur-s. Donc, lehlak n tmeṭṭut, d ayen i ɣ-yeɛnan nekkni, i wakken ad neddu akk yid-s, ad t-nessiweḍ ar wanda ilaq, mačči d tin akken i la force, mais ad s-t-nemmel acu i ilaq ad xedmet i lǧessa-nset, déjà, ad ḥamit ɣef lǧessa-nset, bac akken i ad ɛawnet iman-nset, ad izmiret ad awḍet s asirem, donc à la liberté, n wayen nniḍen. U d asirem, d win i d iswi-nneɣ. D win i d iswi-nneɣ. D win i d iswi-nneɣ. Ad d-qqareɣ kan belli leqdic n tidukla-nwen akka ad tesɛu tameṭṭut tudert ifazen ar temɣer. Xaṭer temɣer daɣen d yiwen uḥric iceɣben aṭas, aṭas, aṭas imusnawen, imejjayen, ad d-ilin ttiɛadat u ad nehder fell-as. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi i d-tusiḍ, alabeɛda ass-agi, Docteur Farida Ḥewcan, tuklaleḍ leqder. Teǧǧiḍ ula d axeddim-im. Dɣa ad d-iniɣ ass-agi i tceggɛeḍ tilawin-inem akken ad xedment la mammographie, tilawin i yellan i l'association-inem. Par exemple, acu leqdic nxeddem, aql-i Nniɣ-ak-d nekk aql-i dans une polyclinique meẓẓiyet, mačči anda, mecṭuḥet la polyclinique, tettekka le PSP n Bumerdas, netbeɛ Bumerdas, d taddart anda tilawin ur zmirent ara, ur sɛant ara ttawil akken ad ruḥent weḥd-sent. Donc nesɛedday-as akken ma llant, truḥent-d ɣur-neɣ ɣer la polyclinique, nettwali-tent. Kul aseggas akka i s-t-xeddmeɣ ɛla kulli ḥal. Akka deg wass n ssebt, tceggeɛ-aɣ-t l'APC-nneɣ, ttaken-aneɣ-d les bus. Donc ttruḥunt, ad ruḥent, nufa-d ṭṭbib ad sen-ixedmen la mammographie-agi s nnefs n ssuma. Donc ad ruḥent, yebɛed ciṭuḥ wanda i zedɣent, ur zmirent ara, sɛant ara ttawil. Safi, ad ruḥent di lbus, akka am ṣṣbeḥ-agi, ruḥent di lbus, teddunt-d yid-s l'assistante akked l'infirmière, on sait jamais d acu yeḍran deg ubrid, ad xedment la mammographie-nsent irkelli-kit, beṭṭbeɛ akken s-qqaren, ad uɣalent ad t-id-rren ama d amkan, ad t-sersen di la polyclinique, kul ta truḥ s axxam-is imir. Imir mi d-ffɣen les résultats, ad ruḥeɣ akk tura nekk azekka ad ruḥent ad d-awint akk les résultats-nni, tin ur yesɛan acemma, Allah ibarek, lḥemdullah, ma d tin yesɛan ḥaǧa, daɣen d aḥric waḥed nniḍen, bac akken ad nkemmel kit-sent. Ssarameɣ-am afud igerrzen. Wagi d amejjay, d amejjay, d axeddim-is, lameɛna daɣen d bnadem, yesɛa ul-is, yesɛa tasa-s, yesɛa daɣen le côté-agi, ɛṭikem ṣṣeḥḥa s teɣzi leɛmer-im, ɛṭikem ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ mi d-lɛerḍa-nneɣ. Tanemmirt daɣen i Docteur Belḥebla, axaṭer mebla netta daɣen ur tettiliḍ ara yid-neɣ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, mliḥ. Docteur Farida Ḥewcan, am d-ǧǧeɣ awal taggara, wala ma daɣen tadwilt-nneɣ ilaq-as tadwilt tis snat, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ussan i d-itteddun. Yerbeḥ. Nekk ad d-iniɣ kan i tlawin, ruḥemt, yeɛni, di leɛnaya-nkent, ad d-nini di leɛnaya-nkent, ruḥemt ad twalimt, ur tugademt ara lehlak, axaṭer ma nufa-d lehlak akka, msukud akka mecṭuḥ, xas inimt-as belli teḥlamt, ma deg yella ifut lḥal, wellah ar iwɛer fell-akent, iwɛer ɣef ṭṭbib, iwɛer ɣef lwacul-nkent. Donc, nekkni, ayen yellan deg ufus-nneɣ si tura, ilaq ad t-nexdem, ur tettumt ara le frottis. Xaṭer nehḍer-d ɣef le sein, d ṣṣeḥ, mais tameṭṭut, toujours ntabaɛ le sein, ntabaɛ lfam lwalda, yagi mu neqqar lfam lwalda, ruḥet, yella ttawil, ncallah d lxir ay yili. Wa ad nehḍer fell-as di tedwilin i d-iteddun. Tanemmirt, Docteur Farida Ḥewcan, tenniḍ did-neɣ sagi di tedwilt n Tuja i d-illan di lxaṭer-nwen merra sagi dima, nniɣ-d, nteddu akked Tuber awerdi neɣ Tuber axuxi. Ncallah ala lxir ara yilin deg yal axxam igi i nsawel. Kunwi, kunti, nessaram akka nessaweḍ ar yiswi-nneɣ, nessaweḍ nessefhem-awen-id ayen ilaqen. Uqbel ad ken-ǧǧeɣ taggara, ad cekkreɣ yakk iqeddacen n studio 8. Ad cekkreɣ daɣen tin ibedden ɣef usufeɣ, Wasila Ɛacur, tɛawen-itt-id Racida Buriǧ. Nekkini Rafiq Tudaf, ad wen-d-iniɣ qqimet di lehna d lxir ar tufat, ma yebɣa uxellaq.